besok setelah lulus ma'had, setelah lulus MAK mungkin. Yang penting jangan nikah dulu lah setelah kita lulus. Ya, saya menyampaikan wasiat al-maghfurlah Maulana Syekh. Beliau mengatakan, di saat nakku di medan juang, Quran hadis tetaplah pegang, ijma' qiyas jangan dibuang, seperti sirih pulang ke gagang. Di sini al-maghfurlah Maulana Syekh memberikan statement yang sangat menarik kepada kita semua. Yang pertama, pesan beliau ketika kita telah menjalani kehidupan sesungguhnya. Bukan kita hidup di kehidupan hayalan ya. Akan tetapi beliau maksudkan adalah kehidupan yang benar-benar besok. Banyak tantangannya ketika kita sudah beranjak dewasa. Sekarang ini kita sedang berproses menuju fase dewasa. Kita belum merasakan makna kehidupan sesungguhnya. Tapi al-maghfurlah Maulana Syekh ketika memberikan pesan kepada kita setelah menjalani medan juang kita itu, beliau berpesan kepada 4 aspek. Yang pertama, Quran dan hadis. Ini tidak bisa dipisahkan. Ini pesan ini juga disampaikan oleh Sayyidina Umar kepada Sayyidina Utsman ketika beliau akan wafat, ketika beliau akan digantikan menjadi khalifah. Peganglah kedua ini, falan tadillu abadan, maka engkau tidak akan disesatkan selama-lamanya. Quran dan Sunnah. Al-Quran dan Sunnah. Al-Quran, kenapa kita harus mengambil hukum dari Al-Quran? Kenapa kita harus kenapa kita harus berpegang teguh kepada Al-Quran? Karena pada Al-Quran itu la syakka, alif lam mim dzalikal kitabu la raiba. Ini semuanya 30 juznya sebungkul itu tidak ada keraguan, baik dari segi makna, baik dari segi lafaz ya. Tidak ada keraguan. Mungkin yang perbedaan orang ketika memaknai Al-Quran itu hanya ketika bacaannya saja. Ya, tidak seperti hadis maksudnya. Maksudnya itu makna dalamnya itu kan kalau hadis ada sahih hasan, ya, diterima lafaznya atau itulah syarat-syaratnya. Tapi dalam aspek Al-Quran cuma satu yang tempat perbedaannya itu ketika saja. Sehingga nanti kan ada masalah al-qiraah. Qiraah itu maknanya ya imam-imam yang meriwayatkan berbeda-beda dalam bacaan Al-Qur'annya ya. Sehingga nanti yang diterima yang dipakai oleh kita hanya al-mutawatir. Apa makna mutawatir? Huwa ma naqalahu jam'un la yumkinu tawatuhum 'alal kadhibi. Suatu periwayatan yang diriwayatkan oleh banyak orang dan banyak orang itu tidak mungkin akan berdusta. Misalnya mutawatir itu sekarang begini. Saya ceritakan A sampai Z dan nanti side-side semua ini ceritakan kepada orang lain persis sama seperti apa yang saya ucapkan A sampai Z. Begitu baru diterima periwayatan Al-Quran. Sehingga yang naik kepada derajat mutawatir itu cuma qiraah sab'ah saja, qiraat yang 7 saja. Selain yang itu tidak diterima. Kenapa? Karena nanti kalau berbeda bacaannya bertentangan juga maknanya. Ada salah satu kemarin kita baca di Faidul Khabir, itu dah wa khulasat takrir. Di sana kan ada satu tempat yang sangat lemah dalam bacaan Al-Quran itu, salah satunya adalah ada imam qiraat yang membaca innama yakhshallahu min ibadihil ulama'a. Kan ini kalau kita baca yakhshallahu Allah kita jadi lafzul jalalah kita jadikan, nantilah kita bahas. Itu pertama Al-Quran. Maghfurlah mau saya berpegang teguh kepada Al-Quran. Yang kedua hadis, yang ketiga ijma' dan qiyas. Kenapa kita pakai yang 4 ini? Karena kita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tidak mengambil seperti istihsan, syar'u man qablana dan lain-lain. Beliau hanya memakai 4 ini saja, sehingga nantilah kalau kita diskusi kita bisa banyak membahas satu persatu. Ra'isul Am li Jam'iyyah Nahdlatul Watan Maulana Syekh Tuan Guru Ki Haji Lugedi Muhammad Zainuddin Asani LC MPDI wa insafala atallahu marhum fi sihatin wa afiyah. Ila hadratul kiram Ra'isul Maskan Ustazah Siti Rahmah Hayati SHI wa jami'il ustaz wal ustazah wa jami'ut tullab wa talibat rahimani wa iyyakumullah. Awalan hayya bina an nashkura ila Allah azza wa jalla allazi qad a'tana ni'matan wa hidayatan hatta qadarna 'ala al-ijtima'i fi hadzal waqti as-sa'id wa fi hadzal makan al-mubarak insyaallah.
ثانيا هيا بنا أن نصلي ونسلم على سيدنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قد أسلم الناس من ظلمات زمان الجاهلية إلى نور الإسلام المنير. الحمد لله رب العالمين. فيا أيها الطلاب رحمكم الله، الشكر بنعمة الله واجب للمؤمنين، لأن ليس هناك الوقت خالي نعمة الله سبحانه وتعالى. أليس كل ساعة وكل دقيقة ننفع ونتمتع سهولة من الله تعالى دون سهولة من الله تعالى، من الصغير حتى الكبير، ومن المخصوص من المعنوي الذي لا الشكر بالقلب، يعني أن نعتقد بأن كل نعم جاء من الله سبحانه وتعالى. والثاني الشكر باللسان، بأن يكون باللسانك الفم الحمد لله الحمد لله الحمد لله. والشرط الثالث الشكر بالأركان، يعني بامتثال الأوامر واجتناب النواهي. فإن اختل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillahi kama yanbaghi li jalalihi wa azimi sultanih. Nahmadullahi alladzi la ilaha illahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati, wa yang memberi rezeki kepadamu, dan akibat yang baik itu adalah bagi orang yang bertakwa. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Semoga khutbah singkat kali ini ada manfaatnya bagi tiang pribadi maupun kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Allahu asyhadu anna Muhammadan abduhu Allahumma shalli Nabiil Karim Muhammad ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala ta'ala fi kitabihi innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yadhkurkum washkuru la'allakum tuflihun. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Acara selanjutnya pembacaan khutbah nikah yang akan dibacakan oleh saudari kita Abdul Hakim Majid Said. Padanya dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه وقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا
قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وسلم النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا وأوشج به الأرحام من قائله وهو الذي خلق من الماء له نسبا وسهرا وكان ربك قديرا فأمر الله يجري إلى قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والله الموفق الهادي إلى سبيل الرشاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baiklah, acara terakhir, penutup. Marilah kita tutup acara kita pada malam hari ini dengan bersama melafazkan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.